y tur un cordial bon bini pa comparti cu nos e apertura di un departamento nobo di IMSA. IMSA. Awe ta un dia hopi orguyoso pa henter IMSA. Awe nos a habri un departamento nobo pa IMSA, un departamento yama HUD, Huisartsen onder één dak, unda nos ta bay tin en total cinco dokter di cas trahando na IMSA. Esey ta consisti di un dokter di Aruba mes, hopi aña trahando kinan caba. Nos a haya dos dokter nobo, dokter di cas fe Colombia cu a studia na El Bosque, Bogota, y nos ta bay amplia e servicio den e siguiente lunanan cu dos dokter mas, un ta doktora Nikita Bos cu ta un di nos ex huisartsennan in opleiding na IMSAM, nan a caba. Si el a caba su opleiding kinan y e ta trahando varios aña caba como huisarts na Aruba y tambe na augustus lo bin un dokter mas, doctora Arabella Blanco, cu ta cabando su specialisatie como huisarts den momento aki. Ta keda cu algun dokter di cas ainda cu tin nan propio consultorio, nan propio lugar priva y eseinan ta keda existi, pero tin algun otro cu ta bayendo cu pensioen y nos ta reemplaza e consultorionan ey cu e hut aki cu ta e vision nobo di AZV y di nos cuido pa duna mas cobertura na e pashentnan por haya mas y miho servicio. Nos ta kere cu tur dokter di cas ta trahando masha duro na e momento aki y cu nan ta haciendo hopi bon trabou, pero no tin dokter suficiente. Dus esaki lo amplia e cantidad di dokternan cu ta bay haci consultorio y esaki ta mehora e calidad y nos ta kere cu den e proximo temporada nos lo wak ku mas i mas dòkter di kas tambe lo uni nan mes ku un sistema ku nan ta traha mas i hopi mas huntu tambe ku otro disiplina. Esei lo amplia e manera ku pashènt por wòrdu tratá, foral pa kinan pariba di brùg. Esei ta algu ku nos ta kere ku nos ta bai ta e voorbeeld, e ehemplo kon nos por hasiel.